My people, no be small thing o. Una fit believe wetin Amanda tell Soso the Parisian? Hey, Amanda come out o, come go post o for her Instagram. No be small, come dey tell Soso the Parisian make she keep her emotions in check. But that one sef no be even the main thing sef. The main thing be say reports now don dey come out say she dey tell Soso the Parisian, we know say dem no dey communicate again, so she dey still send that message sha. Dey tell am say, you see Chom Chom twins, you see Chioma twins, make Soso the Parisian no near, make she stay clear from those twins. E shock me o. E shock me because I dey like, Amanda, you be two face. You be two face because if una understand something, una suppose know say Amanda own, na her own, her way no pure. Her way no pure. No be still the same person wey we see dey post twin juju? No be still her? So all of a sudden she come become adviser. And another thing wey I come dey reason be say wetin actually dey happen inside wey we never really know about. Yes, because for her now to come out now, come dey tell Soso the Parisian to stay away from the twins. Who know wetin the plan be? You see, na why we need to dey continue to pray for these twins, because I no understand wetin be all these baby mamas own. Na one day one wahala, one day one wahala. As in, e no dey end. See Amanda dey do her own. The same person wey dey do her own dey call out Soso the Parisian to dey do her own. And seriously, why dem dey so focused on Chioma's twins? Why dem no just go find way to move on with their life? Wetin Amanda wan go do with Chioma twins? Eh? Abi, and wetin dem dey say Soso the Parisian wan do with Chioma twins too? E never reach time for them to move on? You go just dey dey see this one go call out this one, this one go call out that one. You go just dey dey wonder like wetin these twins come do them. But anything wey dem just learn, these twins mama wey be Chioma no do these women anything. E no do them any single thing. So anything wey dem dey try do these twins, e go go back to them 100%. Like seriously, wetin if dem call those women, aya, tell us wetin Chioma do una, wetin dem go actually come and come talk? Wetin dem get to talk? Nothing. Because Chioma no do them anything. So e go go back to them, because since we don dey dey hear say dem dey super focused on these twins, it's either we dey see twin juju or we dey hear say dem dey plan wetin dem wan plan, their head and their tail for them. Dem think say na the first one wey happen. They actually think say na the first one wey happen. They no know say this time again, they no fit try that thing, because the God wey Chioma dey serve no be their mates. The God wey Chioma dey serve go continue to dey there for the twins. The God wey Chioma dey serve, including the one wey her fans, wey we be the Chivido people dey serve, big pass all those baby mamas 100 times. Like, we go just dey dey hear say dem dey super focused on these twins. Why? Why dem dey do something like that? Chioma don leave David for them for almost 2 years. Abi she been leave David for them for almost 2 years. They no fit get am. They no go fit, because the man know where im heart dey. The man know person wey im love. The man know person wey im wan dey with. So he no send them. Now he don go back to the person wey dey in love with. Dem try wetin dem try o, we know wetin happen now. Dem try their best to stop David and Chioma from getting married. We see am. And e no end up working. David and Chioma no even send them. E no end up working at all, at all. Because David know where im heart dey. And he choose person wey im choose. He come choose person, they come marry well this time, give birth, dey 100%, like, very, very okay. Now they don come, we come dey now dey hear story about twins. Come dey hear story about twins, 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 twins. Seriously, I know say the fact say Chioma get twins dey pepper these people. Yes, see, the fact say she born boy, born girl at once dey pepper them, because seriously, they no expect am. We know say dem been dey plan how to laugh Chioma by that time next year, the next year. We know. But God shock them, say Chioma come get twins. They were super shocked. They no believe am when they hear the news say she get twins. They were so shocked. Eh? Now they don see am say the man wey dem be, they no get strength reach God. They no get power reach God, because they were hoping to laugh at her. They don sit down. Her fans sef don dey even say, ah, say once that October time reach, dem go laugh Chioma well well. Say she no get any pikin. Say she no even get pikin. The one she get don go. But God shock them. God show them say na man dem be, dem no be God. God shock them, make Chioma to get twins. Chioma come get twins. No be so? And now we don dey dey hear news say they wan do this, they wan do that. Whether na Amanda, abi na Haley, abi na whichever one dem be, make dem better dey respect themselves. And see Amanda, na see Amanda wey dey give advice. E be like say Amanda dey feel like say she be good person. Yes, see, e be like say for her mind, she dey tell herself say she be good person. She dey forget something important. Say she no different from the others. She no dey different from the others. They are all the same. All of them na the same from their A to their Z. Dey make am seem like she different. She no different. She be the same with the other baby mamas. Yes, see, we see that time wey Chioma dey with David. News still dey come out say Amanda do this one with David. Amanda, abi she think say we no go remember? She think say we no go remember about all the news wey we dey hear? Say she do this one, she do that one. So many things that time. She think say we no go remember. Of course we go remember. We remember all those ones. I mean, na the birthday party wey dem go say, oh, she dey do for Haley. We go dey see wetin she wear. Dey all over David then. Dey do, oh, he's my baby daddy, he's my baby daddy, yada, yada, yada. You dey rub yourself for person man. You dey, because he be baby daddy. You dey rub yourself, dey do like worm for person man, simply because he be your baby daddy. Like, seriously. So you seeing all these things, you go know say those baby mamas, their eyes no good. Yes, see, their eyes no good. All of them, no one good. All of them are the same. Even the ones wey dey feel like say she dey come online, make people dey praise her, say she quiet. E better make she show her true self, because we kuku don know her true self from day one. Yes, see, she think say we no know. She think say we no know her true self. She don already show am when she come out that time. Come, she and Soso the Parisian, they come dey exchange words on social media. They actually did. She come dey call out, they come dey call out each other on social media that very first time. So she don show herself. Forget all this one wey she dey do drama free and the rest of them. We know them. We know them. So back to wetin I dey talk. Anything wey dem dey plan for Chioma twins. Anything dem dey plan, make dem know say e no go come to pass, because you see Chioma, Chioma no do anybody anything. Na Chioma get man. You know, with the way these baby mamas dem dey do, you go think say na dem actually get David. Yes, you go actually think say David na their man, but na Chioma get man. Na Chioma see man. Abi na man see Chioma. Na David see Chioma first when dem dey very, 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 very young. He fall in love. Na so he see how he see Chom Chom. David fall in love with her. I dey tell una, no be small thing. He fall in love with her. But we know say then na he be celebrity. You know, when you dey young, celebrity dey enter your eye. Girls just dey come around and the rest of them. Na why he come, yes, fall in hands by following the others. Eh? And the others then na since say David still love one person genuine, run go born, run go born. Thinking say dem go use am hold am, but how far e work? E no work. Now Chioma don get her man back. They don dey peacefully. They don dey mention twins, twins wey no do them anything. Anything dem dey plan for those twins, e go go back to them. My people, na why we supposed to dey pray, dey pray for those twins.